Կը շարունակե՞նք կոյր հնազանդութեամբ հետեւիլ բոլորին, որ համազգեստով են, թէ կը մերժենք դատարկ փառքը եւ կ'ընտրենք մաքրութեան ուղին։ Տէրը չ'ուշանար, եւ երբ գայ, պիտի փնտռէ հոգիներ, ոչ հիմնարկներ, պիտի նայի սրտերուն, ոչ շքանշաններուն։ Արդ, աղօթքով աղերսենք, որ մեր եկեղեցին վերականգնուի ոչ թէ քաղաքական ելոյթներով, այլ սրբութեամբ, սիրով եւ ճշմարտութեամբ։ Եւ թող իւրաքանչիւր նոր օր մեզ մղէ Քրիստոսին նմանապէս ապրելու։ Սիրելիներ, իմ կոչումն ու պարտականութիւնն է Աւետարանի ճշմարտութիւնները ձեզ տեղեկացնել, իսկ ձեր պարտքն է լսել, հասկնալ եւ կիրառել։ Ես ձեզ կ'իրազեկեմ ոչ միայն Աւետարանի ճշմարտութիւնը, այլ այդ ճշմարտութիւնը մեր օրերուն անտեսելու վտանգի մասին։